Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back bro di channel gua Ridwan Aswar. Kali ini gua bakal ngebahas atau nge-review salah satu device, yaitu senter LED dari merek Joico dengan tipe FL83. Salah satu keunggulan dari senter LED ini yaitu sudah disertakannya USB cable di sini, dan di dalamnya itu ada baterai lithium ion 2000 mAh. Oke, ini begini penampakannya. Pada bagian sampingnya di sini berisi keterangan aluminium body atau body aluminium, visible distance 250 meter jarak terlihatnya. Terus ada 5 cara penerangan, ada tinggi, sedang, rendah, berkedip, dan SOS. Menggunakan baterai 1 piece dengan 325 lumens, dan beratnya ini sekitar 115 gram. Oke, ini dia Joico LED flashlight. Oke, langsung saja kita unboxing. Oke, kita unboxing. Di dalamnya itu ada device-nya, senter LED. Ya. Ukurannya itu sekitar segenggam tangan orang dewasa, seperti ini. Terus ada kabel charger dengan colokan micro USB, tapi tidak disertakan dengan colokan untuk colokan ke stop kontaknya. Oke, kita lihat dulu penampakan dari senter LED dari merek Joico ini. Ini bisa diperpanjang. Terus ini zoom. Untuk bagian belakang senter ini bisa digunakan untuk memecahkan kaca atau benda-benda keras lainnya. Dan ini untuk bagian colokan micro USB nya jika nanti senter ini lowbat. Ini dia. Sekarang kita coba nyalakan. Untuk pengetesan selanjutnya di ruangan gelap, silahkan nantikan di video part 2. Oke, gua akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time and bye bye.